bayap song hanya hai phai so ipiroka ani Plum bago norno ani Plum buarok bari tong phunmani hanai naidi bisa haser ke bari tong maikha naithotok ke nor ke bono nugoi tama khum obo asek naithotok ni siwan sek tong na bini koron besek khum no solai tong besek mo motom asek no na naithogo bayap song jora jani jora wa phunuk ri hangge norbo washo ithaima jora no khangke rawi manglak sinui manglak awni bagi yang norno bini buar barma jorobo phunuk langnani hinai yang ma phaike ani bago naji norok ang norno bini bethai thaike angka bo phunuk nai bini bethai bo beseke naithotok beseke motom bethai bo thobo thogo nungwa bai chai cha thotok ngo norok bubar nai peigradi norno bethai thaike angke bo phunuk nai norok nai ni bagai modo thokjagi motom jagi boro bawi nang tong phaika Plum boro naidi bedek mare wino bubar dek sa karja yawi desa koryawi baro obrok tabok bedek buksa ngi tong phano kisai kolope lobe play tongo barnai borok barnai kuplong ke barnai dek sa karja glak bebak barnai tabok bardrop sing tongo bayap so beseke forsa jake mare wi bar bethai thai puro ke nai lai jau nai ta bayap so haya de hangnar no phunuk nai apro nara ane bidino nasingi simi tongla bayap song kai tona hamai maro mallo baun bagi bayap song taun bagi hinwa kai tor snam nai sia jotto sini bagi bose banong nai sia ngaba bos bebak senamoi banogai kai ro awan bagai kai tro lobjak theng sini borong muni sini bai bo amaske jogale man bagai jotto banta sma senamoi man bagai nor aino ba khajake ani bidi no naidi nor no mo kai tor hamare retheng ani Plum bubar nai tongone bising tei nor ba aino bufang bag rok khaidi bufang rok kaidi kumrok kai di kai to ni mung no lob di kai to ni mung no narok di ai chino norok bo nok no hungo khakchang manai tong di kumbag rok kai buhang rok kai norok bo haino kai to no lobi tong nai di kai to ni mung no mu chu khi tong nai di oba hikino kai torbo norin nok no khungo norin nok no khungo bo hamare retheng norbo khakchang maman theng obti kino naji besek se deksa korriawi borok bari tong babak no hawa kino khakchang mamano khumai baksa bini koran bo khumtuino naji bo baring tongo tabok kheto bethai the asini segang kheto khum no ngui tongo bethai themene yagolo soba Plum bethai ingnai Plum hini sijak nai bayap song tabok khum yade khum bubar na bayap song naji kaham kai tawla khum no ngui tongo bayap song amon yagolo hungke bethai thaikyang nor no phungnai afro borok afro ke Plum ingnai tabok khino ro khum no hni ma tongnai beseke naithok beseke tongthok beseke khadong khaja ngui tong o jorawo nawe bo sip tokha tokteroni khorang baikhe khakchang manai tongo bayap song norno kaham ke buchirnan bagai sinirnan bagai yang ani Plum bago ma phayo tabok ungkha khumbar mane jora amone bagai
Khumbar ma jorao bo ang norno phunuk langnai hinai ang phayo bayap song naidi bese ke naithotok ke bari ni tong bini goron khum hai engi tongo bahai bo motoma sikno phiaba thaimani yaglo ke bo Plum bathai engnai afur norok seimanai bini bathai obahai de hinai pulan sim pai thak dorana ji ngete nor kaham ke buci wana seimanana norok tomuno ani video no katal khe nugui tongkhe subscribe khairdi tei yagara kinaro kondi hai chikon sa khajik tongaro tangi click khairdi hingkana angana norok tebo video kaham rok nugana tebo nangkungmani kogrok khanawana norok tebo buci manana tonlai siwana bayap song kan narik lai siwana thangte nornang kok ketarnai bahai kana norbo bagan ok khlai lagi buhang wafang kai tonglai di kai tene mung tebo lobjak nani bagai khumrok kai lai di buhang rok kai lai di nok nukhungo khaktang manai tongdi kai tene mung ba obahai kana lobjak thung kai tene mung mai norok bagrok khlai lai khaktangai tonglai di obsuk jor tin narik lai siwana tonglai siwana joto ani video nai tonglai rok norma kai tor hamare rutung khakjang tongtung nok nukhungo jotono hambai